Pangkalan Syekh Muhammad Zaini Al-Maghribi, Sekumpul usulihim wa furu'ihim wa jami'i ahlil ardi min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, anna Allah yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa ridha wa sa'adah, wa yu'idu alaina wa walidina wa ahli baitina wa qarabatina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah, bi sirrin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wa jama'na bihi bi kulli atwarina wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna na'udzu bika an nusyrika bika syai'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu. Amma ba'd. Alhamdulillah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin, ila an qala, wa nahnu na'lamu ilmal yaqin annahu bi ghairi ijtima'ina wa ta'awunina wa takatufina lan taquma lana qa'imah, wa lan yatahaqqaqa lana fi ayyi maidanin intisarun. Ma ahrana bitamassuk bihadhil qiyam wa bathiha baina abnaina, nahnu alladhi tada'at alaina al-umam kama tada'al aklatu ala qas'atiha, wa ahatat bina tarabbusatul a'da, wa wajahatna mukhattatatuhum ar-rahibah al-masnu'atu bikulli daha'in wa kaidin wa khubsin. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perbaharui lagi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maadakan kita daripada asalnya kadada lalu ada, yang asalnya kada pantas untuk mendapatkan nikmat, lalu Allah beri kita berjuta-juta nikmat. Untuk apa? Untuk kita bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berterima kasih atas seluruh layanan-layanan yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu nikmat daripada Allah yaitu dikumpulkannya kita di tempat yang mana di tempat sini turun rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di tempat sini tempat untuk menghapus segala dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana tempat seperti ini, insya Allah, apabila kita istiqomah, kita akan mendapatkan karamah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karamah yang kita tunggu-tunggu itu adalah mati berataan, insya Allah, dalam keadaan Sayyidina Muhammad tersenyum di wajah kita, dan mudah-mudahan berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Majelis-majelis yang di sana dipuji Baginda Muhammad, majelis-majelis yang di sana dilajari ilmu Baginda Muhammad, majelis-majelis yang mengingatakan kita kepada Allah, majelis-majelis yang mana berselawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkumpul kita untuk membahagiakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tempat itu adalah tempat yang paling agung di muka buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Allah masih memberikan kita taufik untuk bisa hadir. Banyak ai urang yang kada kawa hadir, padahal haur kada, sibuk kada. Tapi Allah masih memberikan kita kesempatan. Biar siangnya bahasanya begawi, sampai sore, malamnya menuntut ilmu satumat memuji Baginda Muhammad. Apa yang maulah kita sibuk? Sesibuknya kita, sauyuhnya kita, kada sesibuk Baginda Muhammad memikirakan keselamatan kita berataan. Mulai pagi sampai malam, Baginda Muhammad itu sibuk jua, tapi sibuk memikirakan nang kaya apa kita selamat. Nang kaya apa supaya agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini tegak di muka bumi. Emang bujur usaha beliau untuk itu sudah disalurkan kepada para warisan wa para pewaris-pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang berkhidmah di jalan mereka, insyaallah lah. Dan kita diberi Allah Ta'ala istiqomah, insyaallah. Istiqomah itu yang paling ngalih sebenarnya. Sesibuk-sibuk apapun, sehaur-haur apapun kita, amunnya kawa itu setiap hari kita ada sesuatu yang membahagiakan hati Baginda Muhammad, itu pintu untuk membuka pintu ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu jar Habib Umar di sini di dalam kitab Khuluquna, "Wa nahnu na'lam ilmal yaqin," dan kita mengetahui dengan ilmu yakin, annahu, bahwasanya, bi ghairi ijtima'ina, selain dari perkumpulan kita seperti ini nah. Selain kita berkumpul-kumpul, wa ta'awunina, dan saling membantunya kita, saling membantu untuk di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa takatufina, saling mendorongnya kita, mendorongnya itulah dengan apa aja, dengan harta, dengan pikiran, dengan tenaga. Lan taquma lana qa'imah, kada bakalan amunnya kita kada saling bantu nih, misalnya handak maadakan majlis ini nah, kadada yang saling berkhidmahnya. Kadada yang berkhidmah membacakan kitab, kadada yang berkhidmah untuk hadir, kada kawa acara ini akan terjadi. Nah, atau di sebuah kampung itu handak, misalnya kita handak maadakan sesuatu yang memeriahakan, kena misalnya kita ni parak sudah lawan bulan Maulid Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya kita kada bakumpul-kumpul, jar Habib Umar, kada mungkin kawa acara itu terjadi. Ya, wa ta'awuni, dan saling menolong-menolong kada kawa. Biarnya situ letakan jar makan sorangnya, biar situ acaranya sorangan. Kada mau nang kaitu. Kada bakalan terjadi qaimatun, kada mungkin terjadi sesuatu yang akan didiriakan. Walan yatahaqqaqa lana fi ayyi maidanin, dan kada bakalan terjadi lana, bagi kita, fi ayyi maidanin, pada apapun lapangan-lapangan. Maidan itu tempat untuk sesuatu kita berdiri, untuk kita menunjukakan sesuatu kegiatan. Intisarun, di sana ada menolong agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bakalan terjadi di tempat manapun handak menolong agamanya Allah kecuali kita berkumpul saling tolong menolong. Yang seikung berkhidmah membacaakan, yang seikung berkhidmah hadir, yang seikung hartanya, yang seikung pikirannya, yang seikung tenaganya. Amun itu kadada saling dukung, kadada saling membantu, maka kada bakalan itu akan terjadi. Alhamdulillah, di kampung kita ini saling menolong. Tinggal sebuting lagi, hadirnya aja lagi. Yang berkhidmahnya ada sudah, yang saling menolongnya sudah ada jua sudah, yang membacaakannya ada jua sudah, tinggal hadir, tinggal taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa jar beliau pulang, ma ahrana. Maka sungguh kita itu berhajat banar. Ma ahrana, kita tu sangat berhajat. Bit tamassuki, berpegang teguh, bihadhil qiyam, dengan nilai-nilai keagamaan, akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita itu berhajat banar untuk berpegang teguh kepada akhlak Baginda Muhammad. Akhlak Baginda Muhammad itu memperhatikan satu sama lain. Sayyidina Muhammad kada memikirakan kita aja, memikirakan orang seluruh dunia, bahkan yang ada di sulbi-sulbi kita sampai hari kiamat. Bahkan di hari kiamat pun Sayyidina Muhammad memikirakan kita. Ya. Nah, makanya kita itu perlu banar, kita itu berpegang dengan akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi, mudah-mudahan tersebar akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Wa bathiha, dan menyebarkannya, baina abnaina, di antara anak-anak kita. Sebarakan akhlak Baginda Muhammad itu kepada anak-anak kita. Anak itu banyak kalo lah, ada anak kandung, ada anak murid. Pian tu misalnya jadi apa? Jadi guru SD, jadi guru misalnya tuh, jadi TK, guru TK Al-Quran tuh anak jua itu. Sebarakan akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnul ladzi tada'at alainal umamu kama tada'al aklatu ala qas'atiha. Jar Habib Umar, ini ambilan beliau ini maambil daripada hadis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nahnul ladzi, kita yang mana tada'at, diserbu, alainal umam, diserbu oleh para umat-umat. Kama tada'atil aklatu, seperti menyerbunya makanan, ala qas'atiha, ini misalnya wadahnya, wadah makanan tuh nah, tuh yang di muka Rahman tuh nah. Ada makanan di sana. Itu seakan-akan kita umat Baginda Muhammad diserang daripada kiri, muka, muka, belakang, kiri, kanan, diserang oleh umat-umat yang lain. Ya, yang handak mahancurakan umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi, nang kaya urang berabut, nang kaya urang berabut makanan, nang kaya apa supaya nih harus habis nih kisahnya nih. Ya. Wa ahatat bina tarabbusatu a'da, dan telah meliputi, ya, bina tarabbusat. Tarabbusat itu jebakan-jebakan oleh musuh-musuh kita. Jebakan-jebakan musuh itu sudah di mana-mana. Pian zaman wahini, bah, ngalih banar apabila maginnya ya orang jauh lawan majelis ilmu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya saban hari nang kaya ini ada masukan rohaniyah. Kenapa garang? Karena jebakan-jebakan musuhnya Allah Ta'ala itu sudah masuk ke dalam rumah. Kada dalam rumah lagi, dalam kamar. Bahkan kada dalam kamar lagi, di dalam jiwa raga kita sudah, di kantong kita, musuh sudah meandak jebakan-jebakan yang sangat berbahaya. Mbah nu digambarnya pulang dengan gambaran yang bagus banar. Ya. Amunnya kita kada tahu ilmunya, prasangka kita bagus ai, padahal itu adalah jebakan yang sangat mematikan. Napa pulang jar, selain jebakan-jebakan yang sudah mengelilingi kita nih? Ini hadang, ini kena yang paling kawa untuk solusinya adalah akhlak Baginda Muhammad, ilmu dan akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita belajar kena kita khuluquna, ini akhlak-akhlak kita. Maksudnya akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawajahatna, dan wawajahatna mukhattatatuhum ar-rahibah. Ha, wawajahatna, dan kita itu dihadapkan. Napa jar mukhattatat, ini kalimatnya lah bagus banar Habib Umar, apa, kalimat-kalimatnya. Mukhattatatuhum ar-rahibah. Mukhattatat itu skema yang sudah dirancang dengan bagus. Itu mukhattatat ngarannya. Skemanya sudah dirancang sebagus-bagusnya, tapi ar-rahibah menakuti. Ar-rahibah menakutkan banar. Skemanya itu sudah di apa, sudah dirancang oleh bubuhan musuh-musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Kayapa caranya umat Baginda Muhammad ini bercerai-berai? Contohnya aja nang kaya apa nih? Nang kaya masalah nasab. Itu sebenarnya kiranya bagus ilmiah. Itu sebenarnya mukhattatat. Skema-skema yang sudah dirancang supaya umat Baginda Muhammad ini berpecah. Terjadi perpecahan antara dua kubu yang besar, antara Ba'alawi lawan Wali Songo misal. Ini misalnya aja. Amun kita masuk umpat ke sana, labaram kita masuk dalam jebakan-jebakan musuh-musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Kada usah umpat-umpatan kita. Ya. Umpati akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada usah maumpati akhlak-akhlak yang lain. Al-masnu'atu, dan apa garang pulang, al-masnu'atu bikulli dahain. Al-masnu'at itu sesuatu yang mereka olah. Yang mereka olah itu bikulli dahain. Sesuatu yang mereka olah itu bikulli da. Setiap sesuatu yang licik. Yang mereka olah itu licik banar. Dahain itu licik. Wa kaidin, tipu dayanya luar biasa. Wa khubthin, dan jahat. Nah, lalu di sini diambil daripada hadis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, ternyata itu berataan akan terkena oleh hamba Allah daripada umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah jebakan-jebakan musuhnya Allah yang sangat sudah meliputi kita sampai masuk ke dalam rumah. Imbah tu pulang skemanya sudah tersusun rapi, kaya apa caranya supaya umat Baginda Muhammad ini cerai-berai. Imbah tu pulang olahan-olahan mereka ni nah yang sangat licik, imbah tu pulang menipu daya, imbah tu pulang yang jahat, itu berataan gara-garanya kita kada berakhlak akhlak Baginda Muhammad. Siapa yang kada berakhlak akhlak Baginda Muhammad akan terkena berataan jebakan-jebakan musuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu di sini, di dalam hadis ini, Habib Umar maambil sepotong daripada hadis Nabi Muhammad, "Yushiku an tada'a alaikumul umam min kulli ufuqin kama tada'al aklatu ala qas'atiha." Oh, ternyata ulun baca hadis itu, di akhir daripada hadis itu, orang-orang yang kena jebakan itu adalah nih, penyakit kita yang wahini. Napa? Hubbul hayah wa karahiyatul maut. Inya cinta lawan kehidupan dan inya benci lawan kematian. Kawa disimpulakan, berataan yang tadi yang disambat oleh Habib Umar tadi, itu beliau handak maambil intisari daripada hadis Nabi Muhammad, orang-orang yang kena jebakan musuhnya Allah, kena skema perencanaan yang sudah matang, mereka itu akan nyaman terjerumus apabila mereka di dalam hatinya ada yang ngarannya hubbud dunya. Ya Allah, mudah-mudahan kita dijauhkan daripada hubbud dunya. Dunia, hubbud dunya itu nalah alatnya ampat nih nah, yang paling berbahaya nah. Alatnya, amunnya kita masih ada yang ampat ini, makanya di majelis ilmu, bukan ulun kadanya menangati pian begawi lah, kada menangati pian mencari nafkah, kada. Tapi kayapa caranya dunia kita ini dijadiakan gasan akhirat, jangan dunia melulu. Alat dunia tuh ada empat yang paling berbahaya. Alat dunia yang paling berbahaya yang pertama wanita. Yang kedua harta. Yang ketiga tahta. Yang keempat sosial media. Itu paling bahaya sudah. Ya. Paling berbahaya, alat daripada dunia yang paling berbahaya yang pertama, zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Yang paling pemulaan adalah babinian. Hah? Orang hakun leti kena cekcok, bekelahian gara-gara bibinian. Hah? Orang sampai bezina gara-gara tertipu lawan kecantikan bebinian. Orang di HP gara-gara napa? Matanya bezina gara-gara bebinian. Orang kena nafsunya meludak sampai pecah gara-gara bebinian begentayangan di jalanan. Kada begentayangan di jalanan, begentayangan di HP-HP. Di TikToknya iya, di Facebooknya gentayangan, di Instagramnya maginnya gentayangan lagi, di YouTube-nya magin parah lagi gentayangannya. Itu alat dunia. Yang pertama, napa jar Baginda Muhammad, hadisnya Bukhari. Napa? "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'ala rijali minan nisa." Paling bahaya, ini kada jar Saifur Rahman, ini jar Nabi. Paling berbahaya, paling mematikan, paling harat fitnah bagi orang laki-laki, biar inya sudah bebini ampat. Kan, amun sudah bebini tu biasa aja kalau lah. Ini sudah bebini ampat sudah. Tatap yang paling berbahaya adalah babinian. Kaya apa buhan bebinian? Bahaya banar buhan pian nih. Ya. Tapi pulang bebinian nang kaya apa garang ini? Bebinian yang kada maumpati akhlak Baginda Muhammad, kada maumpati akhlak Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, kada maumpati akhlak Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Hah? Tabuka, membuka aurat di hadapan lakian. Kasian, hanyar sembahyang subuh bajamaah. Imbah tu baca wirid sampai subuh. Sekalinya handak ke warung, bah, paha pulang kelihatan jar, habis pulang. Rambut kah kelihatan. Sabar bebinian lah. Kesucian pian itu ketika pian tertutup. Amunnya sudah terbuka, kada suci lagi sudah. Hah? Kehormatan pian tu ketika tertutup, amun sudah tabuka, kada hormat lagi, kada dihormati lagi pian di sisi Allah. Kemuliaan pian tu ketika bubuhan pian tertutup, amunnya sudah tabuka, kadada lagi kemuliaan. Kemuliaan di sisi siapa garang? Di sisi Allah. Dangarakan jar Sayyidina Muhammad. Ad-dunya mata. Dunia itu perbendaharaan. Wa khairu mata'iha. Seluruh dunia ini adalah perbendaharaan Allah. Wa khairu mata'iha, paling baik perbendaharaan dunia, emas kah? Intan kah? Rumah yang ganal kah? Kada, lihat dangarakan babinian. Wa khairu mata'iha, dan sebaik-baik perbendaharaan di seluruh dunia al-mar'atu salihah. Babinian yang salihah. Bah, munnya ada binian solehah, bungas, sugih, ambil. Jangan lambat lagi. Orangnya katuju ke majelis pulang, sembahyang lima waktu digawinya pulang, bakti lawan apa, lawan kuitan iyanya iya jua sudah, ambil. Jangan memikirakan lagi sudah. Jangan berpikir lawas lagi, ambil, usahakan. Kayapa caranya? Ya, tapi dengan cara yang halal lah, yang bagus, bedatang maksudnya tuh nah, jangan dipacari. Dipacari salah pulang, kada syariat ngarannya. Nah, yang pertama lah ingatakan, yang paling berbahaya itu ini mun yang bahas masalah bebinian panjang. Bebuhan pian wahai bebinian, amunnya pian masuk ke dalam surganya Allah, mudah-mudahan berataan masuk surganya Allah. Amunnya bubuhan pian masuk ke dalam surganya Allah, tu bidadari itu nah. Amun inya beludah, ini bau harumnya seduniaan mencium. Amunnya pian beludah, amunnya pian masuk surga, amunnya pian masuk ke dalam surganya Allah, pian beludah lebih harum daripada ludahnya bubuhan bidadari, lebih cantik daripada bubuhan bidadari. Mudah-mudahan bebinian kita berataan ahli surga berataan, insyaallah lah. Kayapa kada ahli surga, di dunia aja sudah ahli surga sudah. Masuk ke dalam majelis-majelis ilmu tu bubuhan ahli surga ngarannya. Ya Allah, mudahan berataan kita masuk ke dalam surganya Allah lah. Tu alat dunia yang paling berbahaya adalah wanita. Yang kedua yang kedua harta dulu. Harta ni pian bisa meolah orang mencuntan gara-gara duit. Orang bisa berubah menjadi murtad gara-gara ekonomi kurang. Orang bisa komen, inya bisa sakit hati gara-gara kada beduit. Orang itu bisa korupsi gara-gara duit. Orang itu bisa bekalahian muntung, menggibah, bisa jua sombong, bisa barataan gara-gara harta. Makanya jar Sayyidina Muhammad di dalam riwayat Imam Ahmad, di dalam riwayat Ibnu Hibban, "Likulli ummatin fitnah." Di setiap umat itu ada fitnah. Jar Sayyidina Muhammad, "Wa fitnatu ummati," fitnahnya umat aku, "al-malu," adalah harta, jar Sayyidina. Uma bahaya banar, dibari sedikit kada syukur, gara-gara itu kita kufur, gara-gara harta bisa jua kufur, kada bersyukur. Hari ini dapat 10 juta, mau 10 juta aja lah jar hari ini jar. Han, kada syukur ngarannya. Mang Rahman aja 10 juta sebulannya, aman-aman aja ya kalau Mang Rahman lah. Gara-gara dunia, gara-gara napa? Gara-gara harta. Orang bisa bekelahian laki bini. Gara-gara harta. Terlalu cinta banar lawan harta, biasa-biasa aja. Makanya di akhir zaman itu kena ada lima perkara yang inya ingat dan inya ingat dan inya lupa di hari kiamat itu, parak hari kiamat kena. Nah, salah satunya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang lima, orang itu kena inya terlalu banar mengingat dunia, inya lupa lawan akhirat. Dunia aja. Akhiratnya pang kadada. Dunia sampai sembahyang ya dunia jua diingat. Hah? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gara-gara dunia, sesuatu yang haram diambil, melupaakan kena di hari kiamat kayapa kena disiksa oleh Allah. Kada ingat lagi nya akhirat tu kena kayapa. Ini lagi rami nah. Ada urang betakun lawan ulun. Guru, kayapa guru jar hadiah dari bank. Ada urang betakun lawan ulun. Amun itu dari ambilannya dari bunga bank, diputarnya, itu nyata beriba sudah, kada boleh kita mengambil hadiah dari bank itu. Ini ada bank misalnya konvensional kah apa itu, bank apa itu ngarannya itu, lain bank syariah, berbagi hadiah. Karena inya tergiur lawan dunia, itu amunnya diputar, yang diputarnya itu adalah duit bunga banknya, lalu duit bunga banknya itu inya tukarakan gasan hadiah-hadiah yang ada, maka haram pian ambil, itu riba. Tapi seandainya kada, nih kita kan kada tahu. Seandainya kada, maka itu hukumnya syubhat. Syubhat. Karena kita kada tahu ini inya ini menukar hadiahnya ini di mana. Menukar hadiahnya apakah inya dari duit inya sorang atau dari bunga bank, kada tahu. Amun kada tahu antara dua, maka ini hukumnya syubhat. Malam tadi ada urang betakun lawan ulun, jadi ulun jawabakan ai nang kaya itu. Ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nya kada tahu ambilannya di mana. Oh, musti ya maambilnya di bunga. Oh, kada tahu ku jar. Oh, musti ya jua nya bisa jua maambil dari hasil pengiriman. Hasil pengiriman itu kan sah aja kalo lah. Ya, hasil daripada pengiriman itu biasanya berapa ada kalo lah, hasil pengiriman, pengiriman, pengiriman itu kan ada kayaknya maambil hasil dari hasil pengiriman-pengiriman itu. Ada itu di situ. Tapi kada tahu apakah dari situ, apakah dari bunga. Jadi antara halal lawan haram ini apa ngarannya? Syubhat. Kaya apa bagusnya? Andak ke masalihul ummah atau sedekahkan ke fakir miskin. Itu amun orang baapik, amun orang itu hati-hati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Harta ni nah bahaya banar. Orang hakun begawi riba. Demi apa garang? Demi sesuap nasi. Orang hakun begawi riba supaya apa garang? Beujung banyak. Orang hakun menggawi riba supaya apa garang? Supaya hidup nyaman. Unda lucut sudah nang kaya ini jar, hidup nang kaya ini aja. Baik unda manu. Nah, kaya apa ini kisahnya ini? Hah? Lucut. Kena di akhirat inya lupa di akhirat, makin lucut lagi. Allah yang memerangi inya, kaya apa handak mati husnul khotimah. Allah yang memerangi orang yang memakan riba. Disampaikan ini supaya hati-hati, kadanya handak apa-apa pang. Supaya hati-hati, jangan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Napa tadi? Orang mengingat dunia, inya melupakan akhir. Inya mengingat pulang napa yang kedua, inya mengingat ini nah maolah rumah nang bagus-bagus. Bagus banar maulah rumah, tapi inya kada ingat kena di kuburnya rumahnya kaya apa. Bagus banar handak maulah rumah 10 tingkat, inya rumahnya aja. Hah? Bagus banar, bahkan dari amas tadi. Yang penting kawa gasan beribadah, selesai am sudah. Kawa gasan mengumpulakan umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selesai am sudah. Kawa membantu gasan acara umat baginda Muhammad, selesai am sudah. Kada usah beganal-ganal. Oh, ini handak beganal kada apa-apa jua. Rumah abah guru pang ganal banar. Eh, jangan menyambati urang. Urang ada niat masing-masing. Makanya kita gasan diri kita, amunnya handak maulah rumah ganal jua, niatakan gasan baibadah. Eh, tapi kebanyakan manusia ingat maulah rumah nang bagus-bagus, memikirakan handak maulah rumah, handak inya kada ingat lagi memikirakan nang kaya apa rumah unda di dalam kubur kena. Nah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaih. Babuhannya terlalu mengingat kehidupan, hidup aja. Yang inya ingat, oh, ini esok hidup jua, hidup, hidup aja, tapi inya melupakan kematian. Mati. Nah, itu banyak banar. Ini di akhir zaman tuh banyak nang kaya itu. Yang dipikirakannya nang kaya apa supaya unda nyaman hidup. Tapi inya kada memikirakan nang kaya apa kena aku mati husnul khotimah kah, su'ul khotimah kah. Ya Allah, mudahan kita barataan husnul khotimah barataan, insyaallah lah. La ilaha illallah. Babuhannya memikirakan apa pulang? Memikirakan harta. Nah, yang julun harta tadi. Yang kedua, harta. Tapi kada mengingat lagi sudah hisabnya kena di hadapan Allah. Hisabnya amunnya halal, insya Allah bagus. Tapi musiah yang kada halal, syubhat kah, haram kah, kaya apa kena hisabnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpulakan, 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 kada mengingat lagi nang kaya apa hisabnya kena di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, mereka itu mengingat makhluk tapi melupakan lawan Allah. Nah, lima perkara ini di hari kiamat. Parak hari, di akhir-akhir hari kiamat kena banyak yang lupa. Mengingat makhluk aja yang diingatnya, tapi mengingat Allah kada. Majelis nang kaya ini kawa mengumpulakan berataan. Mengingat kematian, mengingat akhirat, mengingat hisab harta. Pian harta pian gunakan gasan di majelis taklim, nah, gunakan mobil gasan majelis taklim, gunakan harta membantu majelis taklim, gunakan gasan itu berataan kada dihisab oleh Allah. Dan di sini kita berataan mengingat Allah, mengingat kematian, berataan terkumpul di majelis. Seandainya orang tahu tuh lah, seandainya sekampungan tuh tahu apa garang fadilah majelis ilmu, tapi kada dibukakan Allah, belum terbuka lagi di hadapannya, masih belum lagi. Ya, mudah-mudahan tersebar insya Allah lah. Yang ketiga, alatnya pulang yang ketiga, alat daripada dunia yaitu tahta. Ini maginnya ini musim-musim nih pulang kena nih. Musim pemilihan. Nah, yang dirabutakan tahta. Nah, yang dirabutakan kekuasaan. Gasan apa merabutakan kekuasaan? Napa jar Baginda Muhammad? "Innakum satahrusuna ala imarah. Satakunu alaikum nadamah yauman, satakunu nadamatan yaumal qiyamah." Amun ikam terlalu banar memikirakan masalah tahta, tahta nang kaya apa supaya unda jadi direktur, supaya kapa unda jadi, pokoknya handak tingkat tahta yang paling tinggi pang sudah. Tahta yang paling mulia adalah tahta ketika kita mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Tahta yang paling mulia apabila kita diakui sebagai umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai nafsu yang sudah tenang, itu pang tahta kita. Tahta kita tuh apabila nafsu kita tuh tenang, itu tahta kita. Kayapa caranya tingkatakan ke tahta kita itu supaya hati kita tuh tenang? Kayapa hati itu tenang? Ridho lawan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Radiyatan mardiyah, lalu Allah ridho lawan inya. Berarti tahtanya. Fadkhuli fi ibadi, tahtanya tuh apa? Hamba Allah. Itu pang tahta kita yang paling tinggi sudah, diakui sebagai hamba Allah. Unda ni hamba Allah, sudah selesai, itu pang tahta yang paling tertinggi. Napa kena ujung-ujungnya amun kita dapat tahta nitu? Berarti wadkhuli jannati, masuk ikam ke dalam surgaku, jar Allah Ta'ala di hari kiamat. Allah, la ilaha illallah. Terakhir, alat dunia yang paling berbahaya. Lihat ya Habib Umar lah. Ini guru kita. Guru kita itu, ya Allah, dahulu pernah terjadi di Darul Mustafa, ulun masih ada di sana. Terjadi krisis, krisis pondok. Pondok pesantren itu perlu dana biasanya. Lalu ada hutang. Karena Habib handak memberi makan gasan santri, gasan pembangunan, gasan listrik apa. Jadi jar bubuhan keuangannya, ada yang memegang keuangan Habib, "Habib, kita lagi krisis, Habib. Kayapa amunnya kita tambahi SPP kekanakan? Tolabah. Kita tolak apa nih, SPP kekanakan ini kita naikakan." Pian tahulah di Darul Mustafa tuh yang ulun belajar sampai detik ini 150.000 sebulan. Adalah. Itu turunakan, handak dinaikakan. Jar Habib napa nah? Saking sidin tuh kadada di dalam pikiran sidin tuh dunia tuh kadada. Turunakan sidin. Turunakan. Bekumpul bubuhan apa nih, bubuhan yang keuangan, "Habib, ini mun kayak ini kita bisa dinaikakan Bib sedikit, 200 lah," bahasanya kan. Napa jar Habib? Sebuting kata aja. "Inzil, turunakan di sini." Mau kayak bubuhan keuangan kayak apa ini? Ya, maksudnya ini aja kurang sudah diturunakan maginnya. Kada lawas datang orang memberi 4 M. Tertutupi berarti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tapi ini levelnya sudah tinggi lah, jangan wani-wani nang kayak itunya loh. Timbul rugi aja kena. Ini lain, orang di hatinya kada lagi dunia itu sudah. Wanita, tahta, wanita parak lawan sidin, dilihat sidin kada. Hah? Tahta, tahta napa yang sidin handak? Kada ada. La ilaha illallah Muhammad. Sakanya sidin handak tuh jadi presiden nyaman, saku kawa saku, urang bah nyata sudah. Adalah maajar, berkhidmah, memberi faedah gasan umat baginda Muhammad. Itu pang gawian beribadah, selesai. Tahati tenang lawan apa yang sudah istiqomah sidin di sana. Maurus pondok lawan santri, beribadah, mun ada keluar dakwah, keluar dakwah, sudah. Itu pang pangkat sudah, pangkat hamba Allah. Turunakan di sini. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sidin saking rahmatnya, ulun hanyar semalam dapat kisah nih. Saking di dalam hati sidin tuh kadada apa-apa, mendidik santri itu kada gasan dunia, kada. Jadi ketika itu ulun belum ada, belum di sana lagi itu. Kira-kira itu bubuhan yang di atas lagi. Jadi ada sampai ke telinga sidin, nantilah sampai sidin kaya itu nih. Ada sampai ke telinga sidin bahwasanya ada santri nang kada sembahyang berjamaah juhur. Kan santri keuyuhan biasanya juhur tuh, pian emang banyak pang biasanya juhur tuh. Tapi kada banyak banar pang. Yang sepalih lah, ada jua kalau yang keuyuhan, lalu kedengaran sidin ada santri nang kada berjamaah, jar sidin, sidin naik ke asrama. Dilihati sidin bersembahyang, lihati sidin. Catat berataan ngaran itu, jar sidin. Wah, takutan nih, berataan nih bisa diampihi Habib nih. Catat. Dah yang udah dicatat, julung wadah Habib Said Salim ketika itu, dijulung wadah Habib. Lalu yang udah betakun, Bib, betakun Habib Salim. Diapai Habib nih yang ngaran nih? Buhan ikam tahu lah, jar sidin. Habib semalaman suntuk menyambat ngaran-ngaran yang kada bersembahyang Jumat tadi, yang kada sembahyang berjamaah juhur tadi. Menangis, berdoa kepada Allah mudahan dapat hidayah nih murid yang berataan nih. Kadada di dalam hati sidin tu dunia, kadada. Malah yang kada berjamaah, ini kada berjamaah lah, kada sembahyang nih, ini kada berjamaah. Makanya sidin kan munnya sidin tu anggap wajib ja sidin dalam hati ja pang, jangan di, hah? Napa? Ngaran-ngaran tadi nah, semalaman suntuk menangis mendoakan murid. Ya Allah, mudahan dapat hidayah, ya Allah, si fulan bin si fulan, si fulan bin fulan, si fulan. Sampai subuh mendoakan ja, sampai nangis-nangis supaya inya kawa sembahyang berjamaah. Adalah urang hati urang dunia nang kaya itulah. Kira-kira tuh ada. Ini kita beristilah kada sembahyang jamaah. Apakah alasannya macam-macam tuh kena kada berjamaah tak? La ilah. Lihati kahandak sidin di setiap murid-murid sidin. Ya sidin kalau pang sidin handak murid sidin sugih, beduit, aku handak melihat baginda Muhammad tersenyum di wajah setiap murid-muridku, jar sidin. Itu aja. Kalau pang handak yang lain kada, dunia kadada di hati sidin tuh kadada. Allah lah melajari, oh, melajari kita berataan bahwasanya yang paling mulia itu adalah membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu. Ya Allah, mudah-mudahan uyuh kita membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Ya. Uyuh sedikit mengaji misalnya, sebulan ampihan lah, kada mau nang kaya itu, uyuh gasan membahagiakan hati baginda Muhammad. Setahun ampihan lah misalnya mengajian, mengaji anu nih, mengaji majelis ilmu nih. Istiqomah. Ujiannya tuh yang berat. Seberat-berat ujian, ingatakan pengorbanan baginda Muhammad. Jam berapa sudah, Rahman, pina lawas banar bapandir lah. Oh, parak jam 10 sudah. Hah? Oh, ilaha illallah. Subuh sudah. Subuh, subuh. Nah, mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita, apa yang kita usahakan mudah-mudahan membahagiakan hati baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisirrin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Helpi, napa nih jam nih mati, Helpi? Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah.